Istor. Noz eo. Plijout a ra an noz da Goko. Ar mare gwellañ eus an deiz eo, pa'z a an heol da gousket. A-us ti Koko emañ steredeg ar c'hastell karr-kamm bras. Met plijout a ra dezhañ ijinañ stummoù a bep seurt en ur sellet ouzh ar stered. C'hoari. Gwelet a ra Koko ur gerezenn, ur pesk hag ur yen. Liamm ar stered evit lakaat ar stummoù war wel. An noz eo ar mare gwellañ evit hor tro ar jardin. Fresk eo an aer ha c'hwezh ar geot gleb a glever. C'hoari. Maligorned zo kuzhet e jardin Koko. Ha gwelet a rez anezho ? Respont. Pemp maligorn zo. Pa seller mat e c'heller gwelet loened iskis e-pad an noz. Gwelet a ra Koko logodal du 'vel an noz. Gwelet a ra ivez daoulagad bras un toud o lugerniñ en deñvalijenn. C'hoari, pet logodenn sall a zo ? Pet toud a welez ? Respont, c'hwec'h logodenn sall hag un toud zo. Met ar pezh a blij da Goko ar muiañ-tout eo lakaat e bijama dous hag en em silañ en e wele blot.